Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dusra nombor mosola óilde ekkán ki buli hoilé, kessú ulama ekram ókkole ya ar kessú awamun nas ókkole óito sádde ki buli hoilé, añára muhajir manúic ókkol, añárar uore ki kurbani, añárar uore ki kurbani asé, añárattú ki kiyólla kurbani gora forer, añárar uore kurbani foroz óiye niki, wajib óiye niki, eno hoito sá. Tóile héndilla ulama ekram ókkol kessú héndilla dase dolil ókkol de de, dahá dar. Halaki bosora bosori tarattú háiyore coriyot mutabek sailé dase ki nam hoó, nesabor baáre giyé de héndilla, foicá hori asé de, cúnar uore asé de, hén dahá dar. Ítarattú ki kurbani diya no foribó niki? E hotá gán saito sair, zainto sair. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام مؤسس ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tain masalar khulasa óiye de. Ehón kemfor mazé, hás gorí Bangladecor kemfor mazé tará muhajir. Bas, ulama ókkole hoódde ki muhajiror uore kurbani wajib no. Toi yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé añí zebá nune muhajirin ókkolor uore kurbani jayez nái, kurbani gorá no foribó, kurbani wajib no muhajirin ókkolor uore, te tará hijrot gorí Bangladecor hududor mazé giyé itarar uore, en hoiyóre ze moulovi sáb ókkole fatawa der, dolil pec gorer, dolile nokol, dolile akoli. Dolil ki? Dolile akoli. Kiyas goríyore, akol háçai, folsofa háçai, dolil ókkol pec gorí, hóde kurbani wajib no muhajirin ókkolor uore. En hóde moulovi sáb ókkolor mikká kitab ar. Ó moulovi sáb hozorot ókkol, kuruta gat dile mottor moulovi sáb ói zagói. Añára Kuran hádis ziín foijjí, iín buzá foribó, iín mote amol gorá foribó, ar zonore buzái diya foribó. Toi ibáre aleme din hoó de. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Ei endilla ulamaye rabbani hókkani ówa foribó. Rasta gáñra moulovi sáb, mizzi, boiddo, endilla no. Akol háçai, folsofa háçaiyóre, muhajirin ókkolor uore kurbani wajib no hoiyóre ze ekkán tuáñra fatawa ókkol dor, maincóre boyan goror, ó bazi ókkol, tuáñra háilla binne mora foribó ekkán. Zete fatawa di fare niki? Toi añí onoráre sual gorí di, ze tará fatawa diyo kurbani wajib no hoiyóre. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam digar sahabaye keram Makkattún Modina Corif hijrot gorí giyé. Óine Islami tarikor mazé Kuran hádisor dara, yani nasse kot'i dara sabit, Rosul sallallahu alaihi wasallam Makkattún hijrot gorí Modina Corif giyé. Tayyib, Modina Corifor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sahaba keram ókkole kurbani goijjé né? Añí onoráre sual gorí di. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahaba keram, itará muhajir no accíl né? Ar bolke, yani, muhajirin ókkolor mortaba beci ansar ókkolottún aró. Ansar ókkolottún aró muhajirin ókkolor mortaba beci. Ói naki no? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Ayator mazé muhajir agottú zikir goijjé ansar ókkolottún. Kiyólla muhajir ókkol jan mal diniya hóssa goijjé. Ansar ókkole fokot mal dedde na. Kiyólla والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Muhajiror age zikir goijjé de ansaror ottún. Tóile mufassirin ókkole hoó de yiánor toujih mazé hoó de ansar ókkole, muhajirin ókkolor mortaba beci ansar ottún aró. Itará jan mal diniyan hóssa goijjé muhajirin ókkole, ansar ókkole fokot mal hóssa goijjé de etolla. Ei etebare mortaba beci. Tayyib. Rosul sallallahu alaihi wasallam digar sahabaye keram ridwanullahi alaihim ajmain Mokkattú Modina Corif hijrot gorí zonor baade tará ere Modina Corifor mazé kurbani goijjíl né ze, ze manúic ókkole fotowa der, muhajirin ókkolor wajib no buli hoiyóre. Sualor juab diyé, añáre ekkán goríyore. Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahih hadis, ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين وذبحهما بيده. Nizor háte zoba goijjé hoó de. هذا الحديث رواه أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu rowayat goijjé hádis. Nize ki gorer? Cahadot der hádis ibar. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor háte zoba goijjé duwa, uggwá óilde nizolla ar nizor femililla, ar uggwá óilde zun muwahhidin asé ítaralla. Ín hoçé, Modina náki Mokka ze? Ka hoi aiccé sai? Ín Mokka náki Modina? Ín muhajir no náki ze? E ki? Muhajir ókkolor uore kurbani wajib no óile tuáñra boilla boilla híla ókkol goródde faiyé de hoçé. Dusara sual onorar uore. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis, sahih hádis. من كان له ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Hádis corif ibár mazé muhajirin ókkol, gaire muhajirin forok goijjé né? Hádis ibá ki am náki hás? Ze tará mukim asé ítaralla, muhajirin ókkolla no, en hoiyé né ki hádis ibá? Zattú wasaat asé, cokti asé, muhajir ók ba mukim ók, hono osubida nai. Ibar uore kurbani wajib otóba sunnat muakkada. Alal ikhtilaf. Muhajirin ókkolor uore kurbani nai buli hoiyóre de ekkán hotá hoór, ín galfára hotá. Ín tuáñttú hoódde hotá ín. Akoli hotá. Kiyas gorí hoódde. Coriyot mote ede honó forok nai muhajir odde ansar. Zattú cokti asé, wasaat asé, háidaiyóre ibar uore kurbani wajib otóba sunnat muakkada. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.